Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 19 tarík, 12 mac, 2024. Arkanor bútore Mog bagiye military Ingila Arkanor bútottun Ingila complete gáñthi ar Ingila complete kobza gorí faijjé dé Mog bagi inor babote ar yar babote Bangladecor babote ar Ingila India dó Bangladecor modé fózzat goríbolla buli óre beca beci kucíc goré dé inor babote onoráre zeddúr farir eddúr hoiyúm buli aca gorír. Foila sátot Arkanor modé Mog bagiye Ingila yar age thaimor modé Bormar hókumote hókumot goríyóre Arkanor bútore Ingila beca beci Ruáingga koumor uore kúm hórafi goijjé dé yíanolla buliyóre yar ageyó ódede Bormayo sáñt accíl ar Ingila Mogó sáñt accíl, Ruáinggare duní fáthiye miliyóre Ruáinggare jenosaid goitté goitté ar Ingila Bangladecor modé wafer rifuzi bana faiyé dé yíanolla buli Mog bagi ókkole ar Ingila beca beci military ókkolore yó ódede sáñt accíl dé thaimor modé yó Ruáinggare rifuzi banaiyé. Aró beca beci Mog bagiye ehón zettór modé niki ar Ingila 2022 salor modé ze Mog bagi ókkol uiththíl, ítara ehón aite aite 2024 salor modé Ingila zaga bo zaga, Ingila zaga ókkol kobza gorí faijjé dé yíanolla buli Ingila Arkanor bútottu military hókumot ziín asé iínoré dafai baade ar Ingila ehón Mog bagiye ze jenosaid goré, ze zulum ín goré, ar beca beci, ehón beca beci jenosaid goré dé Mog bagi ókkole ar Ingila beca beci Aikkafor ar Ingila Mondu hárir modé yó beca beci ehón ze tará Ruáingga hoóde kessú basiya dé Ruáingga iínoré yó beca beci Arkanor bútottu neeli zaga foribó ar Ingila tuáñra tái no faribá. Ar añárar decór modé yían añárar dec, ar Ingila tuáñra eçé táibolla, eçé tuáñrar honó zaga nái. Ingila hoiyóre kessú Mog bagi ókkole Ingila Ruáinggare hoódde Ingila yó dahá zar. Ar ze honókkan ham ín gorá forité, ze honókkan ham kammar goitté Mog bagittú habuz luwa foré, ar Ingila habuz zodi nolodde óigile yó Ingila Mog bagi ókkole beca beci Ingila jenosaid gorér buli hoiyóre Ingila farattú kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Beca beci Ruáingga koumor uore ehón Ingila taráttu kéti ógara gorí háite, dán ógara lagai háite, ar Ingila duwá hálor modé mas tas saibálla buli honó mouka nái ar honó rasta nái buli hoiyóre farattú kessú maincé RRI TV niusor modé riport goijjé. Beca beci Ingila Aikkafor hálot beca beci hóraf óigiyé goi. Aikkafor modé aziya niki eggúa femili modé ziyán niki Sakkifara hoó, Sakkifarar modé uggúa Rofik, íbar boc óiye dé asé 18 bosór, íbar Ingila guli mariyóre Ingila Mog bagir torfóttun Ingila fúrai félaiye buli hoiyóre íbar femilittu hoódde Ingila yó dahá zar. Aró duwá asé hoicca fua, ítarar modé asé dé ín asé ziyata Mog bagiye dóri loigiyé goi. Dóri loizonor fore maaré dó baforé Ingila góttu nelai, ítarar modé uggúa hoicca zar fua accíl. Ingila 16 bosóijja uggúa maiyafua, juan óiye dé maiyafua ibáre Ingila rep ódde harassment goijjé dé yíanolla buli maiyafua bordac gorí nofarí. Ingila ítara ze zagar modé niki maiyafua ibáre loigiyé goi, maiyafua ibáre loizai baade Ingila ekkán góror modé gólaijjé dé, andaijja zagar modé gólaijjé dé éntun maiyafua ítara zettór modé Ingila lossor nái, ítara zettór modé lorasora nái, maiyafua dorozaré Ingila kúliyóre zasé baáttun fúk no dé dé, bútottu fúk diyé dé, íba zasé ar ítara kúliyóre baade maiyafua te sur gorí zasé raitor 12ta foijjonto baade Ingila maiyafua Ingila maa bafor góror modé wafes amatta fili aái zaigói faijjé buli hoiyóre íbar femilir bútottun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Beca beci dua goijjó, Mog bagiye beca beci maiyafuaindóre dua rep gorédde ar Ingila jenosaid gorér. Ar Ingila aró uggúa femilir modé zibá Jamal buli hoó, Jamalor góror modé góliyóre lutmat goríyóre thiañ foicá cúna háni ziín asé, iín beggún Bormar terrorist Mog bagi ziín asé, iíne dóri loigiyói ar Ingila tuwái feñçái ziín asé, thiañ foicá cúna háni ziín asé, Ingila tarár modé uggúa gura 7 bosóijja fua faiyé, ar Ingila maa uá ítarar baf ta kessú nái, Ingila uggúa maa uggúa fua, Ingila fonor zoriya ítara thiañ foicá kessú ar zaá accíl iín beggún loigiyé goi dé iíntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró beca beci Ingila Ŋá Kaka ziyán asé Mondu hárir modé Ingila Mog bagi ókkole kobza gorí faijjé buli hoiyóre Aikkafudda Mondu ar Busidong Ingila Mondu dé yó ar Ingila zetará kobzar bútor zaga ziín aiccé iínoré military torfóttu guñça kobza gorí faijjé buli hoiyóre Ingila tarár Twitter ot udda midiyar modé fura duniyar koumor muúntun pec gorédde íntun update mutafek zana zar. Ar éngilla ehón Mog bagi torfóttun becá-becí kucíc gorédde Bangladecór bodhar Bandorbon ziyán asé éngilla ehón becá-becí foijjonto Mog bagiye éngilla Mondu zettót kobza gorí faijjé, éngilla Bangladecólla dhoóñr ekkán mosiyot asé buli hoiyóre éngilla kissú pablik báiyainde éngilla hóraf sinta zahér gorédde éngilla yó dahá zar. Becá-becí tará éngilla Mondu zettót kobza gorí faijjé, éngilla Bormar zibá néki terrorist Mog bagi asé, itará Bangladecór modde éngilla hóraf zasé riport goríbolla buli, éngilla jenosaid goríbolla buliyóre tará furafuri toiyari lor buli hoiyóre éngilla uggúa Mogor midiya dóu Thung We Nu hoóde, maiya Thung We Nu hoiyóre zibá uggúa midiya asé, íbar torfóttun íbar pecor modé dhairek Mog bagiré hétab goríyoré éngilla leikké de íntun dahá zar. Ar éngilla Bandorbonor dó ar éngilla zendilla néki Naikkensori asé, éçe ziín néki Mog ókkol asé, éngilla Sokoriyar modé ziín Mog ókkol asé, itará loi miliyóre éngilla Bormar terrorist Mog bagi ókkol iín loi mili baade, ar éngilla hámaha Citang foijjonto, Thenna foijjonto tará kobza goríbou de yían furafuri dahá zar buli hoiyóre kissú báiyainde añárar hañsé éngilla buzár de íntun apdhet mutafek zana zar. Becá-becí Ruáingga koumor uore ehón becá-becí hálot hóraf de yíanollá. Ar éngilla Bandorbonor éçe dó ar Falaisbari, Bangladecór Falaisbari dó ar éngilla Dinaspuror modé Indiyar bodhare hañsa loiyóre ba Indiyar fous ókkol éngilla armi ókkol Bangladecóre kúle faraiyóre éngilla hórkot goríbolla buli becá-becí kucíc gorédde éngilla ehón dahá zar. Ar éngilla Bangladecór hókumote ziyán néki Ruáingga koum yar age zasé éngilla becá-becí hórkot ókkol goijjíl, ar éngilla becá-becí manúic ókkol mara-dára goijjé, ar éngilla Mog bagi ókkolóre éngilla hána agora ókkol éngilla Bangladecóttu Bormár modé wafes diyé dé, ar éngilla fargarái diyé dé, ar éngilla zasé taráre súro saman faraibólla mouka diyé dé, yiáno zasé tarár uggúa polisi asé buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde éngilla yó dahá zar. Aró éngilla tarár torfóttun hoódde hongila buli hoilé, aró éngilla Mog bagiye éngilla ziín néki Ruáingga militari ókkol, éngilla militari hókumor modé hamot goillíl dé, éngilla Ruáingga hodún yut ókkolóre éngilla becá-becí Mog bagiye dóri félaiyé dé, ar éngilla dóriyoré taráre zor gorái diyé buli hoiyóre éngilla Mogor midiyattún leikké de íntun apdhet mutafek zana zar. Ar éngilla militari dhoóñr dhoóñr jeneral ókkol, éngilla boumuji ókkolóre yó dóri félaiyé, ar éngilla Ruáinggar militari ókkol éngilla militari hókumot hamot golaiyé buli hoiyóre éngilla ziín néki ítara hamot golaiyé, ítararé yó éngilla militariye wafes Mog bagir átor modé gosái diyé dé, éngilla Mog bagiye taráre ek hotá zor gorái diyé, ar éngilla mari félaiyé dé éngilla Mogor midiyattún tulí aiyér dé éngilla yó dahá zar. Becá-becí ehón aró éngilla Indiyar dó ar éngilla ziín néki Indiyar Prime Minister ar éngilla Cek Hasina bi ze thaimor modé hókumot goijjíl, hókumot modé éngilla Arkanor bútore ziín néki terrorist Mog bagi ókkolóre éngilla faraibólla ar éngilla cúzuk ókkol diyé, ar éngilla háiddo agora ókkol ar sis bis ókkol éngilla ziín néki éngilla Bandorbonor modé éngilla Bandorbonottu fargarái faijjé dé, ar éngilla becá-becí mouka diyé dé, yiánor zoriya becá-becí hóraf óiye dé, ar éngilla íbaye gorái faiyé dé éngilla kissú maincé hoódde yó dahá zar. Ar éngilla Bangladecór modé yó becá-becí Ruáingga asé dé, iín loiyóre miliyóre éngilla Bangladecór uore becá-becí ham gorónnan, Bangladecór torfóttun éngilla becá-becí kucíc gorónnan biyotor buli hoiyóre kissú báiyainde hoódde éngilla yó dahá zar. Kiyólla hoilé ehón Bormar hókumot zettót giyói ehón ARSA torfóttun éngilla Mog bagiré zuab dedde, tuáñra zingilla Mog militari hókumotoré duñrai faijjó, añára yó tuáñraré zingilla ekcon loiyóre tuáñrar loiyóre larái gorá foredde dé éngilla añára mukabela gorát tákim buli hoiyóre ARSA torfóttun hoódde éngilla yó dahá zar. Aró éngilla ARSA torfóttun hoódde éngilla tuáñra zingilla dec Mogottú éngilla Bormáttu loiyó, añára yó tuáñrattú tuáñraré mari mari éngilla Arkanoré añára yó loiyum buli hoiyóre éngilla ARSA torfóttun hoódde éngilla yó dahá zar. Ar éngilla ziyán néki Haindafara Foira Bazar hañsa loiyóre ziyán néki ekkán mura uggúa dhála asé, dhála íbar modé éngilla ARSA dormiyanot uddúa ar éngilla Mog bagi dormiyanor modé larái goijjé dé íbar modé becá-becí éngilla ARSAye éngilla Mog bagi ókkol 20 zon foijjonto mari félaiyé, ar éngilla fañs zon foijjonto dóri félaiyé dé íntu uggúa báiye añárar hañsé information donor zoriya becá-becí kúci laiggé. Ar éngilla ehón becá-becí Mog bagi ókkol becá-becí Indiyar íntu uddúa Nepalottún becá-becí Mog bagi ókkol ané dé éngilla hóbor mutalek zana zar. Ar éngilla ehón Bangladecór modé yó zodi éngilla hórtal solilé, ar éngilla mabela solilé becá-becí Ruáingga iín becá-becí moribó dé éngilla kessú siyasot báfe de éngila kessú maincé RRI TV News or mazé hóboror mazé zanadde éngila yó dahá zar. Ar éngila 100 kilomithar foijjonto éngila Bangladecór mazé éngila Mog bagiye éngila becá-becí éngila tará kobza goríbolla bóliyoré becá-becí toiyari lodde. Ar éngila Indiyar armi ókkol éngila góliyoré éngila Bangladecór mazé éngila becá-becí larái goríbolla bóli becá-becí kucíc gorédde éngila yó dahá zar. Becá-becí éngila hórkot ókkol goríbo ar éngila becá-becí manúic ókkol moribó de éngila becá-becí hálot nazuk de yíanolla bóli becá-becí éngila sinta gorédde báiyain de kessú éngila hóbor mutalek becá-becí báiyain de añárar hañsé riport goijjé. Ar éngila ehón ziín niki ICC torfóttun ar éngila furafur Bormar hókumot Min Aung Hlaing ore dóribolla bóli furafur ekcon loiyé. Ar éngila kessú thaimor modé, olfo thaimor modé de asé Min Aung Hlaing ore furafur zeddúr sáza diya foré eddúr dibolla bóli furafur ICC torfóttu de éngila toiyari lodde éngila dahá zar. Ar éngila UN or torfóttun Fortify Rights ottún ar éngila UN or torfóttun éngila Rohingyar hók uddá Rohingyar right ore ar éngila Rohingyar racon bótor ore éngila barái dibolla ar éngila Rohingyalla zoldittú zoldi éngila ham gorí zonnán becá-becí biyotor bóli hoiyóre tará uggúa éngila báfa sinta gorédde miting gorédde íntun update mutafek zana giyé. Aró éngila ehón Australia Prime Minister éngila Rohingya refugee modé modot ókkara goríbolla bóliyoré éngila Bangladecór toitte Dhaktor Yunus loiyóre mocora goijjé de íbar modé éngila 20 million foijjonto Rohingya notun aiccé de itarállai éngila aró bar modot goríbolla bóli hoiyóre éngila wada namakkán óiye de íntun update mutafek zana giyé. Ar éngila military zibá niki Bojimu asé éngila Ñakaka modé éngila age Busidong hári modé Temamu accíl de íba éngila Ñakaka zaiyóre éngila becá-becí íbar nizor jan basaibólla bóliyoré éngila Arakan Armyr modé terrorist Mog bagir éçe góliyoré ódode éngila íba ziyót góille yían modé mora giyé de éngila update mutafek zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Ar añárar hóbor faito mone hoilé añárar YouTube channel subscribe goríba ar bell icon ore sibiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.